Buangh mbuo mienh muoz-doic. Naaiv ih hnoi yie aengx oix nqaapv zengv deix fangx an zengv ndau guaix YouTube bun mbuo yietc gaax liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh ndie naaiv se yietc diuh ndie ninh la'sic hotv haic nyei, ninh zorc duqv camv nyungc, zorc duqv camv nyungc ndie. Yie oix gorngv daaih an zengv naaiv YouTube bun mbuo yietc gaax liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Mv diuh naaiv yie mbuo naaiv maiv nangc maaih. Yie mbuo naaiv maiv nangc maaih, maaih zoqc hnangv. Nor se gan zengv mienh waac nor, mv diuh naaiv yie lorz mv buatc. Gan ziex zei, gan camv buonc yie mbuo naaiv gan ndau wuov gan ziex zei waac heuc, mv diuh yie mbuo heuc zoux diuh đinh lăng wuov. Ndau wuov heuc zoux ndau wuov cây đinh lăng wuov. Naaiv dongh mv diuh naaiv mbuo yietc gaax liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc mv deix fangx oc, mbuo mangc mv deix fangx daaih mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh naaiv se mbuo yaac gaeqv ninh normh lunx daaih yaac nyanc duqv benx zoux la'nyiemc ninh yaac ndaang haic kuv haic nyei. Naaiv lorqc, yietc ziangx dongh mv diuh lorqc. Beiv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo fungc deix nor heuc oc. Yie mbuo naaiv nor yie mbuo camv buonc nor wuov gan, wuov gan ziex zei heuc, yie mbuo heuc zoux wuov diuh cây đinh lăng wuov. Dongh naaiv lorqc. Mbuo yietc gaax liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc oc. Deix maaih ziangh hoc yie daaih mingh ziux daaih, ziux zien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Ih hnoi nor yie nqaapv zengv fangx naaiv gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo mangc, zeiz mbuo muangx zeiz ndaangc deix. Baac mbuo qiemx zuqc nor mbuo aengx duqv mingh lorz nziouv deix daaih mbuo lorz daaih zoux ndie oc. Se dongh mv diuh naaiv se mbuo yaac nyanc duqv benx ninh normh, aengx nongc zoux ndie nor se ninh nyei nzungh caux ninh guaengv caux ninh normh zungv gorngv zunv se yietc diuh naaiv yietc diuh ndiangx zungv zoux duqv benx nzengc ndie. Naaiv nor se camv buonc mbuo mienh muoz mbuo mv hiuv duqv nongc dongh mv diuh ndie. Maaih deix yaac hiuv duqv nongc, maaih deix maaih camv mienh muoz ninh mbuo hiuv duqv nongc nyei. Guonv norm aengx guai maaih camv mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv. Weic zuqc hnoi deix nor yie oix gorngv duqv dien daaih an zengv naaiv YouTube bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc kaaix mangc naaiv fangx aengx caux zengv muangx yie gorngv orqc. Naaiv se yie oix gorngv duqv dien ninh nyei zoux ndie nyei gauh. Se hnangv ndau wuov camv buonc, ndau wuov gan zengv ndau wuov đông y ninh mbuo gorngv nor se ninh nyei nzungh, ninh nzungh se zoux ndau daaih zoux ndie-mbiev. Zoux ndie-mbiev caux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yiec maiv tong lo haaix se dorh daaih nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh nzungh zoux ndie. Caux zengv mbuo nyei sin mbuo haiz ndau wuov sin nyuiz fai sin mbai fai doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo mienh gaaix nyei mienh, mienh gaaix nyei mienh maiv henv nyei mienh se mbuo dorh ninh nzungh daaih ninh zoux ndie la'sic henv yietc diuh ndie-mbiev. Aengx doix taux wuov ninh nyei normh, ninh normh nor se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hnyouv gorm, mbuo hnyouv gorm nqorngv gorm lo haaix nor se mbuo nongc ninh normh zoux yietc diuh ndie, zoux ndie-laangh. Aengx caux zengv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo mienh muoz jangx zueih lo haaix, jangx zueih daaih mun lo haaix mbuo zungv zorqv ninh normh daaih nongc zoux duqv benx. Aengx caux zengv ndau wuov doix taux ninh nyei ndau wuov guaengv, ninh guaengv nor se ninh guaengv se yietc diuh ndie zorc duqv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei ndau buoz-zaux mbungv mbiex caux zengv ndau gaih mun haaix mbuo nongc duqv ninh guaengv. Gorngv zunv se dongh mv diuh đinh lăng naaiv se ninh se yiem ninh nyei nzungh taux ninh guaengv caux zengv ninh nyei normh yietc kaaix yietc diuh zungv ninh zungv zoux duqv ndie henv haic nyei. Yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo. Da'yietv nyei nor dongh mv diuh đinh lăng naaiv ninh zoux duqv yietc diuh ndie. Gorngv taux doix taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo haaix norm dorngx mun, buoz-zaux mun, gorngv zunv haaix norm dorngx mun daaih mbuo cuotv nziaamv daaih ninh maiv dingh nor se mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih. Gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo zoux mbuo nginx muonc daaih, mbuo nginx muonc daaih ndau mbuo an zengv biou zengv ninh wuov norm ga'naaiv mun, wuov se ninh tengx mbuo buang duqv jienv mbuo nziaamv, nziaamv haih dingh siepv. Naaiv se yietc diuh doix taux mbuo nyei ga'naaiv mun. Aengx ndau wuov da'nyeic nyei se dongh mv diuh đinh lăng naaiv, naaiv se yietc diuh ndie tengx mbuo ndau mienh sieqv mienh haaix dauh uix gu'nguaaz nyei, mbuo nyei nyorx maiv tong, nyorx gauh maiv tong nor se mbuo dorh mv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih oc. Mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo buov daaih, buov daaih se nongc ninh wuov deix wuom mbuo hopv. Mbuo hopv se mbuo yietc kaaix mienh maah, mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo oix zuqc zuqc ix se mbuo hopv naaiv, mbuo hopv naaiv deix wuom nor se ninh gorm wuov hitv nor se mbuo hopv. Aengx gorngv taux ninh naamx, ninh naamx mingh nor se mbuo oix zuqc zoux gorm daaih hopv nor, ninh cingx daaih henv. Naaic se doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz, mienh sieqv mienh uix gu'nguaaz nyei nyorx gauv ninh maiv tong, nor se mbuo nongc ninh normh, mbuo buov wuom daaih hopv ninh gorm nyei. Gorngv taux naamh nor se mbuo zoux gorm daaih mbuo hopv nor se la'sic henv. Aengx cuotv liuz nor se mbuo aengx nongc ninh nyei normh mbuo zoux nqaai daaih zungv duqv, zoux nqaai daaih mbuo cauv yaangh daaih, cauv yaangh daaih se mbuo congx hnangv ndau wuov congx zaah nor, hnangv ndau congx mbuo nyei zaah mietc nor mbuo dorh daaih hopv, hopv yienc zaah hopv zungv duqv. Dongh mv diuh naaiv, ninh normh naaiv oc. Aengx da'faam nyei yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh nding lang naaiv se ndau doix taux mbuo mienh muoz camv-buonc se mbuo ndau wuov gu'nguaaz mbuo fu'jueiv lunx nyei nor se haaix dauh a'kangv cuotv hanc nyei, cuotv hanc yiem ndau wuov nqorngv, mbuo nyei nqorngv a'kangv cuotv hanc, lungh muonz zanc mbuo bueix nqorngv cuotv hanc nor wuov se mbuo se zungv gaeqv ninh nyei normh daaih oc. Gaeqv ninh normh daaih mbuo pui nqaai, mbuo pui nqaai daaih se mbuo an zengv ndau wuov guaax bueix nyei dorngx ga'ndiev ninh nyei ndau wuov nzomc dauh wuov, an ninh nzomc dauh aqv fai se mbuo zorqv an zengv taan zengv ga'ndiev ninh nyei coux ninh bueix wuov nor se mbuo zoux liuz jiex nzunc se ninh se mbuo mangc se a'kangv ninh haih longx. Ninh se gorngv deix dien ndau wuov, doix taux ndau wuov haaix dauh mienh muoz ndau nyei guaax fu'jueiv a'loc cuotv hanc yiem nqorngv wuov, se mbuo hnangv deix zoux nor se ninh se camv-buonc ninh haih longx. Aengx ndau wuov da'feix nyei yie aengx oix gorngv deix dien, nor se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyanc, mbuo nyanc hnaangx gorngv zunh orqc, nyanc hnaangx nyanc lai, mbuo haiz ndau wuov ga'sie zungx maaih ga'sie maaih ndau wuov qiex camv, fai mbuo nyanc hnaangx mbuo maiv kuh nyanc, nyanc hnaangx nyanc mv nziex gaang. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo ga'sie yangh, mbuo ga'sie yangh mbuo zungv nongc dongh mv diuh naaiv, nongc dongh mv diuh nding lang naaiv, nongc ninh nyei normh oc. Mbuo gaeqv ninh normh daaih mbuo buov daaih hopv, mbuo buov hopv naaic zungv yietc diuh ndie la'sic henv. Aengx da'hmz nyei nor yie aengx oix gorngv deix dien, doix taux ndau haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nzuqc baengx huv nor haaix nor se mbuo gaeqv ninh nyei normh, caux zengv ninh nyei guaengv daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih, mbuo hopv zungv duqv aqv fai mbuo dorh daaih nzaaux mbuo nyei ga'naaiv mun, mbuo dorh daaih hlorngv nzuih zungv duqv. Aengx da'luoqc nyei nor se doix taux haaix dauh mienh muoz ndau mbuo zuqc ndau wuov yauh zuiv, gorngv yauh zuiv maaih ndau wuov la'fapv, yauh zuiv maaih ndau wuov la'bieiv, nor mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo zoux daaih mbuo nongc maaiz ndau mbuo aepv ninh wuov deix wuom daaih, aepv ninh wuov deix normh wuov nyei wuom daaih mbuo hopv, mbuo gunv hopv, mbuo hopv lauh deix. Naaic doix taux ndau wuov naaic yauh zuiv nyei baengc, ndau mbuo maaih la'fapv yiem yauh zuiv nor se dongh diuh naaic zungv henv. Guov se mbuo oix zuqc hopv lauh deix, ninh cingx daaih ndau wuov henv, ninh cingx daaih maaih ndau wuov zoux duqv ndie henv oc. Dongh diuh nding lang naaiv mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz. Nzunc baav mbuo mienh muoz nyei deic-bung maaih camv oc. Nzunc baav yie gorngv daaih aengx zengc lorz haaix nor se guov nor haaix dauh mienh muoz hiuv duqv nyaqc nor se mbuo aengx muangx kaaix, haaix dauh mv gaengh hiuv duqv nor mbuo aengx muangx liuz nor mbuo aengx hiuv duqv oc. Aengx yietc diuh da'cietv nyei se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ndau wuov maaih norm dorngx ga'naaiv mun fai jan mun, jan emx, ndau wuov mbuo buoqv mbungv kaux mun, mbuo zungv gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo zoux daaih, mbuo zoux muonc daaih, mbuo zong muonc daaih mbuo ndapv zengv, biou zengv ninh wuov norm dorngx ga'naaiv mun wuov, biou zengv ninh jan mun haic, ninh zungv mbuo biou camv nzunc deix, biou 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 hitv zuov taux ninh nqaai nor mbuo aengx yienc daaih, aengx yienc daaih aengx biou zengv nor se biou liuz camv nzunc deix nor ninh se nor maiv nangc mun, maiv nangc emx, maiv nangc mun aqv. Dongh diuh nding lang naaiv oc. Aengx yietc diuh nor, dongh diuh nding lang ninh zoux ndie se doix taux mbuo haaix dauh gu'nguaaz mbuo butv baengc ciou, mbuo gu'nguaaz butv baengc ciou wuov se mbuo gaeqv diuh daaih, gaeqv diuh daaih mbuo gaeqv ninh normh daaih mbuo bun ninh hopv naaic zungv yietc diuh ndie lorqc. Aengx caux zengv yietc diuh se mbuo mienh muoz, mienh sieqv mienh, mienh sieqv dorn, haaix dauh mienh muoz mbuo ndau wuov gorngv mbuo nyei nyorx mun daaih emx, nor mbuo zungv gaeqv naaiv daaih. Da'yietv mbuo buov wuom daaih hopv, da'nyeic mbuo zorqv ninh wuov deix zaa daaih mbuo zorqv ninh normh daaih zoux muonc daaih mbuo biou zengv, hnangv nor dorngx mun wuov mbuo zorqv biou zengv, ninh zungv zeiz diuh ndie la'sic henv oc. Naaiv se buoqv naaic yie gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo muangx mbuo mangc mbuo hiuv duqv oc. Mbuo naaiv yie nqaapv ziex fangx naaiv da'nyeic nzunc yie maaih ziangh hoc yie mingh lorz duqv nor yie aengx ceix laengc ziux daaih bun mbuo mienh kaaix mienh muoz hiuv duqv se dongh mv diuh ndie se ninh se fungc deix nor. Naaiv mbuo mienh muoz naaiv camv-buonc maaih camv haic. Yie buatc naaiv maaih camv haic nyei guanh nzunc baav maaih deix hiuv duqv nongc, maaih deix mv hiuv duqv oc. Yie gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh duqv buatc ninh nor mbuo hiuv duqv mv diuh se aengx yietc diuh ndie zoux ndie la'sic henv. Yie gorngv hnangv deix zungv liuz aqv. Baav aengx maaih deix baav mienh muoz, da'yietv wuov deix ndau wuov mbuo mienh gox mienh, maaih camv mienh duqv nongc ziex diuh ndie nor yie aengx oix meih mbuo gorngv daaih fiev deix nzaangc deix aengx bun yie mbuo aengx hiuv duqv camv deix. Cuotv liuz yie gorngv wuov deix baengc ninh mv diuh ndie ninh nongc taux wuov se aengx maaih haaix nyungc, ninh aengx zorc duqv haaix nyungc baengc, zoux duqv haaix nyungc ndie nor se mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nyei aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz aengx hiuv duqv deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Aengx hitv nor yie aengx oix mbuo mienh muoz haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nyei, mbuo aengx hiuv duqv yietc diuh ndie nor se meih mbuo bun yie yietc norm buoz-ndoqv nyeiz. Yie ndau ga'ndiev zatv zengv yietc norm buoz-ndoqv nyeiz aengx caux zengv, bun naaic se bun yie yietc like oc, aengx caux zengv mbuo share norm video daaih. Gorngv zengv mbuo yietc kaaix mbuo zoux norm video ziux bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh mv gaengh duqv buatc nyei nor, bun ninh mbuo duqv buatc liuz nqaang daaih ninh mbuo aengx hiuv duqv naaiv se yietc diuh ndie nongc duqv zuqc. Nor se ninh mbuo ganh mingh lorz duqv zungv yaauc oc. Laengz zingh mbuo mienh kaaix liemh nzoih mienh muoz camv.